الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ay niya pumagusin tanong sa isang kaya makampata oras nang kuto makapantag sa katimo ako sambayang na gusto ka kasaron. Diyan kaya bandingan na miyaw na din studio di ka pa magusayaw mga lokstano, mga kakatano, mga pagritano, mga ulama. Ay busa manaya sabab akapagaliwatan ron na pananod-tanod o bakalon na sukyalipatan tano na katanodan tanoron. Si kudatan na pankasuldi sang kanan abandingan na pagkitanodan na kanrakanwagyang kai alimatiman. Misabab sang kai alimatiman na insyaallah subhanahu wa ta'ala na sabutan tano piya ang kaya mapapadalam sang kaya video. Paganayron nagyang kutua maana o katim ako sambayang agus ka kasaron. Ikadua nagyang kuta ako kumanian. Ikatalo na anta onon ikapapakayanon. Ikapat na anto na onon amasa ikakapakainian. Ikalima na anto na onon imbidaan o katimu sa sambayang agusto kakasar sa sambayang. Misabab sang kaya limatiman na insyaallah subhanahu wa ta'ala na siyabot tano piya agyang kaya kakasara ugyang kaya katimu. Paganayro nagyang kutam anan yan. Ayam anaw katimu sa sambayang na timuon ka suduti man awakto. Timuon ka suduti man awakto, duti man asambayang. Aya sa manutwa timuon ka kung mga wakto na susambayang aluhur agus susambayang asar. Agus susambayang magrib agus susambayang isya. So man to na susambayang asubo na daa ketapi anon daa ketimo anong ko mga sambayang inunta nakapsambayangan kadeng ko orasyan wakatunian. Hoy. Nagudi mamuka pa kay ubang katim aso asar agus sumagrib. Ayabu ka pa kay nagyuta mi aloy tano aso sambayang aluhur agus susambayang asar. Sumamu susambayang aisha agus sumagrib. Udi na magrib agu isya. Saya tanong kung maanaw kakasar sa sambayang. Ay maanaw kakasar sa sambayang na sa kanyan so kabaluyang kako 4 rakaat asambayang 2 rakaat. Beloy na ka so 4 rakaat asambayang 2 rakaat. Ay sebutan tano san na ayabu aga kasar tano na susambayang aluhur, susambayang aasar, susambayang aisya. Giyabu at lotiman ikapakay akasar na ka. Di ka pakay ubang kakasara sumagrib. Di man ka pakay ubang kakasara subuh. Di nanan kaalin. Sumagrib na 3 rakaat din, subuh na 2 rakaat din. Na. Anto na ikukumanagyang ka edwatiman. Padaya ko mga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pati mo sa sambayang, agup kasar sa sambayang. Ikatalo, anto na ay kapapakayay. Anto na amasa, ikakapakayay. Agu anday ni mapapakay. Na, saya ini mapapakay ko mga tao, paganayro na sukatim ako sambayang, na saya mapapakay ko mga tao aadin ang mga sabapian. Kung pamakas ka na makaingad ka, na padsabun tala sabab akapakayar ka sukatim mo sa sambayang nang kuta kasasakit ka. Di ka di sambayang sa walay, kasakit ka, nagkapakayati mo na kasuduti man asambayang. Miyaw masuluhur, na andin ni kapakasilam ka sa luhur, na kamatkap man napsambayang asa, asar, kapakayot wati mo na ka. Okay na di ka pa kayo ba nga pakapragragsa, si ko isa oras at psambayang nga ng suluhur, na psambayang nga ng asar, na psambayang nga ng sumagrib, nagusway siya, di. Kangga dua kasambayang, wakato. Timon ka suluhur aguswasar. Oryan yan, kasambayangan kasiran na maumapma sumagrib, na psambayangan ka sumagrib aguso, ay siya. Giyuto ibundalae. Na, o di na skanwa barajama, skanwa di isa sambayang sa masjid, nagkapakayar ka no sukati mo sa sambayang, igira man utuwa mabagar suoran. Misambayang ano sa luhur, mabagar suoran,
na andin ni kapakasalam yun na kapakay ako mamatkano na iraksi susambayang aasar. O di na si iko waktu magrib na paguran na andin ni kapakasalam yun na kapakay iraksi yu agyang kuto sambayang aisha. Okay, padanan sa mabuntal asabab. Na, so pumasok kakasar ang taonon ikapapakayanon. Ayabu akapapakayan sangkai akakasar tanudan tanwaya ka madaglap karibat si na subuso di malayalayag di ka saya kepakayan na sakap kasakit di ka saya kepakayan na saka amyag iskwila saka amyag opisina sangkai dalmayngd anton ay kapakasar ka anton amas ay kakepakayan ka kakasar ay kakepakayan yan na makaliw ka ko ingad ka mabaloy ka di malayalayag di itrabil na kasar na kasusambayang ayamaan akakasar na gyang uta kabaloyang ako 4 rakaat asambayang 2 rakaat sambayang sa luhur na 2 rakaat na o kapapantay nga adi malayalayag sa gyang uta oras di ka di trabil na andin ni kapakasalam ka na kumat ka man na sambayang man sa asar na 2 rakaat sambayang man sa asar na 2 rakaat mau masuk maghrib napsambayang ka sa maghrib na 3 rakaat dito ka kasar. Makasilam ka sa maghrib napsambayang ka sa isya na 2 rakaat. O pa makasaka na di ka di malayalag tanudan tanuron. Namiyang irampay tanong sa gyang uto ikalima sumbidaan o kakasar sa sambayang agusukati mo sa sambayang. Namiya pakasanggay akanan. Sa manuto na si ikumasa akapakay so kakasar di ka di malayalag na kapakay mambuso katim ang ako sambayang. Na si ikumasa, si ikumasa, kapakay sa katim mo susambayang, na di kapakay ubang ka, miprak sa giyang kutwa kakasar, yutim bidan yan. Kumasa, kapakay ka kumasar, na kapakay atumi mo sa sambayang. Si ikumasa, apti mo ka sa sambayang, pagkasakit ka, mabagarsuoran, sang ka na masgit yo na di ka pa kayo baka no kumasar ka ayaw buo kaya pakayan sang ka akakasar na subusudi malayalayag balasang ano ron wallahu subhanahu wa ta'ala sa madaklamapya pangninta amya pakasanggayatan wai ay niya muripuri na magitan sa sampul milayalayag ka pungga sa marawi sungga sa kagayan sagyang ko ta kaya palayalayag ka tanudan tanong si ipan na upang makagumyanat ka sa Marawi, aluhur, gumyanat ka sa Marawi, aluhur, na dakapan makaliw sa Marawi na misambayang ka sa sulda Marawi sa luhur, na ayabu ag kapakayar ka na sukati mo ang kakusambayang na dir ka kapakay ubang kakasara kada kapan makaliw sa Marawi. Oh, na. Sa mano to na luhur pa man nakiaganat ka, o di na alas 11, punga sa Marawi, sunga sa Cagayan. Oriyan yan nasotrak na tomyarag sa iligan, miyaw makarwa, luhur. Sa giyang ko kaya pakatarag ka sa iligan, na kapag ang karwa kasaran suduti mana, kapag karwa kumasar, agutumi mo sa sambayang. Ibarat na pisambayangan ka suluhur, na 2 rakaat, si kaya pakasilam ka na pisambayangan ka pamanso, asar na 2 rakaat. Nagkapakayo to. Aya din yang kakapakay na amay kada ka makaganat ko ingad ka. Kauda ka makaganat ko ingad ka na ayaw ka simbayangan ka kapakayar ka na simbayangan ka suluhur na kapakayati mo ka jama. Kapakayati mo ka suduti mana wakato. Makaw makasakagayan o prautakar man na magrib na kapakayat man na tumimukar usa duti man asambayang agung mga sarka. Magrib agu isya. Na misababsan na insya Allah subhanahu wa ta'ala na sebut na ka giyang ka iya kakasar o giyang ka akati mo sa sambayang ng bida ini. O gayon na tanudan tanwa kanaba syarat o kakasar sukati mo sa sambayang. Kanaba kagi di ka di mga sar na tiga mambuati mo na kandi. Ay abu agka pa kayo kati mo ang kon na uwad na sabab ka. O saka namita ka na ka sa kagaian, miya kay ka sa kagaian, na umiyaw masuluhur, na sambayang sa luhur na dura ka ato. Na, umiyaw maswasar, sambayang sa asar 2 rakaat.
Kagi itu kena buat syarat etig ami komiasar ka na penimuka mamusa sambayang pangminta siya butano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.